Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baramız ve yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiznen yüz bergen soñki aktual haberlerni, em işğal etilgen Qırımda, em de Ukraina etrafında yüz bergen adiselerni laf etecekmiz, çünki bugün eki taraftan da, eki cepeden de dep aytmağa mümkün, vaziyet kergin. İşğal etilgen Qırımda saba Milliy areket iştirakçimiz ve Qurultay delegesi Adem ağa Dudakovnıñ tutulğanınen ve evinde ötkerilgen rus işğalcileri tarafından tintüvnen başladı. Bu aqta saba özüniñ Feysbuk saifesinde Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov bildirdi. Degenine köre, sabadan saat 6:45te işğalciler Edem ağa Dudakovnıñ evine tintüvnen basıp kirdiler. OMON hadimleri, soñra yerli işğalcilerniñ polis bölükleri ve, işte, körgenimiz kibi, arabalarnen Edem ağa Dudakovnı evinden alıp, Aqmescitniñ ROVD polis bölükine alıp kettiler. Refat ağa Çubarov özüniñ Feysbuk saifesinde bildirgenine köre, yarın böyle memuriy dava boyunca mahkeme oturışı olacaq eken. Biz yaqından Edem ağa Dudakovğa qarşı yapılğan bu, demek, zulüm, adaletsiz areketlerni taqip etemiz. Aynı zamanda Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar aytqanına köre, Edem Dudakovğa yapılğan bu kibi işğalciler tarafından adiseler ve areketler olarnıñ Edem ağa Dudakovğa binaen olğan intiqamıdır, zira kendisi, hususan Han Saray etrafında yüz bergen, demek, episi problemlerni ve işğalcilerniñ sözde restavratsion faaliyetleriniñ, demek, beceriksizligi aqqında haberler bere edi ve Emine Ceppar böyle yaza, keliñiz diñleyik. Едема Дудакова я знаю особисто. Він є ветераном національного руху кримсько-татарського народу, членом Курултаю. Він дуже активна людина, яка останніми роками особливу увагу звертала на захист культурної спадщини кримсько-татарського народу, зокрема ханського палацу. Завдяки йому ми дізнавалися про злочини окупаційної адміністрації щодо так званої реконструкції ханського палацу і багато інших. Тому мені здається, що це є відверта помста за таку активність. Ukraina Yuqarı Şurasında insan aqları boyunca ombudsmen temsilci Lüdmila Denisova Edem ağa Dudakovğa yapılğan adiselerge binaen böyle izaat berdi. Onı da diñlemege teklif etem. Наголошую, обшуки у помешканнях громадян України у тимчасово окупованому Криму суперечать міжнародним нормам та є прямим порушенням статті 5 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, відповідно до якої кожній людині гарантовано право на особисту недоторканність та статті 8 Конвенції право на повагу до приватного і сімейного життя. Bizle şimdi Milliy Meclis azası Gayana hanım Yüksel bar. Keliñiz, selâmlayıq. Gayana hanım, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, Gülsum hanım. Edem ağa Dudakov aqqında ve oña binaen yapılğan bu aqsızlıqlar aqqında ne tüşünesiñiz? Siziñ fikiriñizce demi bu bir intiqamdır? Men bilesem, bunda fikir ortaq olacaq, intiqam ve basqıdır. Çünki Edem Dudakov soñ vaqıtlarda, aslında soñ vaqıtlarda degil, işğal boyunca pek aktiv bir insan edi ve tek Han Saray meselesi degil, diger de meselelerni köz ögüne ala edi ve bunıñ aqqında açıqça fikirlerini yaza edi, laf ete edi. Yavaş-yavaş, tek-tek işğalciler Qırımda sesini çıqartqan ve qorqmadan öz fikirlerini bildiren insanlarnı silmege, basqı yapmağa tırışalar ve bu örneklerden birisidir. Şimdi onıñ davasına baqacaq olsaq, o qadar saçma kele ki, ta, bilmem, 2017 senesinde bir post altında bir kommentar, yorum yaptı. Onıñ içün oña qarşı administrativ davası açıldı. 2017 senesinde olsa, o zamandan bu yana ne bunı yapmadıñız, ne kontrol etmediñiz? Demek ki, şimdi bunı kerekligini kördiler ve Edem Dudakovğa basqı yapıp, diger de insanlarğa. Qırımda gözdağını, böyle qorqutuv mesajını bermege isteyler. Ya mına, Gayana hanım, eger ki bu Edem ağa Dudakovğa şimdi yapılğanlarnı köz ögünde tutacaq olsaq, yani bu qaçınılmaz edimi, añlağanıma köre, Edem ağa Dudakovğa qarşı? Bilesizmi, bizim tahminlere köre, aslında biz bunı er zaman aytamız, anda Qırımda kimseni, iç kimseni sesini çıqartqan, qorqmadan böyle fikirlerni dağıtqan, yazğan insannı raat bıraqmazlar. Afsus ki, yani bunı gerçekten can yürekten böyle üzülerek aytamın, amma kerçek şöyle, Onlar informatsion saasını tamamen temizlemege isteyler ve onlara qarşı, daa doğrusı onlara qarşı degil, objektiv, yani doğru olğan informatsiyanı dağıtqan insanlarnı, insanlara qarşı mutlaqa basqı yapacaqlar. Ki bu insan milliy arekette olsa ve Qurultayın Mecliske bir alâqası olsa, bu insannıñ daa çoq oña basqı yapmağa tırışacaqlar. Afsus ki, kerçek böyle. Ve biz, maalesef, bunıñ ketişatını köremiz. Nariman Celâl, şimdi Edem Dudakov, nevbette kim olacaq, o da açıq bir sual. Ya mına siziñ fikriñizce, bu kibi vaziyette şimdi angi mehanizmlerni işke kirsetmege mümkün? Edem ağa Dudakovnı, elbette ki, bizler informatsion ceetten em sizler, em bizler, demek, destek etmege tırışamız, amma körüne ki, bu yapa bileceklerimiz yeterli degildir. Yani, şimdi angi bir mehanizmlerni işke kirsetmege mümkün? Misal, Qırım platformasını buna bir dail etip faalleştirmek kerekmezmi edi? Ya, Gülsüm hanım, Qırım platformasını maña sormañız. Şimdi pek añlaşılmağan bir vaziyet. Nariman Celâl davası olğanda Qırım platforma toplanıp bir açıqlama, bir muracaat yapmadı. Ondan soñra köremiz, bir grup ayrı çıqıp bir muracaatta buluna, doğru şeylerni yaza, aktual mesele ortağa qoya, amma bir bünye, bir struktura olaraq bir şeyler yapılamı, onı men añlap bolalmayım. Köre, köralmaymız, aqiqaten de mında siz aqlısıñız %100. Yani, yani Nariman Celâl olğanda çıqıñız, epimiz birlikte bir muracaatta bulunayıq degende sessizce qaldıq, yoq bilmem struktura öyle degil, gruppa ayrıca aytmaz, Çeşitli sebeplerden dolayı bunı körmedik. Şimdi başqa şeylerni köremiz ve içinde aqiqaten sesini çıqartqan insanlar bar. Demek ki, bir grup olaraq çıqıp bunı ayta bilirik. Men bilesem, bunıñ tek çaresi özüni yapmağa. Men çoqtan onı añladım, yani kimseden iç bir şey beklemeye kerekmey. Yapacaq olsañ, özüñ yapacañ, yanında fikirdaşlar olacaq ve doğru yoldan areket eteceñ. Elbette, bu pozitsiyağa çoq kritik yapıla bilir, eleştiri yapıla bilir, çünki sonuçta bir devlet olacaq, devletin desteklediği bir teşkilâtlar, platformalar olacaq ve onlar sesini çıqartsalar daha güçlü olacaqtır. Amma demek ki, daa biz o añlayışqa çıqmadıq. Maña qalsaydı, şimdiki künlerde bangır-bangır episini qıçırmaq kerek edi. Bunı körmeymiz. Afsus ki. Amma usanmadan ve qollarnı uzaqlaştırmadan bu meseleni areket etmemiz kerek. Mına, areket eter degende, mına halqımıznı köz ögünimizge alacaq olsaq, misal, Nariman ağa Celâl tutulğanından soñra, demek, soñra nevbetteki böyle bir Repressiyalar dalğası olğan edi, şimdi Edem ağa tutuldı. Mına siziñ fikriñizce, halqımıznıñ böyle bir tepkisi işğal etilgen Qırımda nasıl olmalı ya da olğan tepkini siz şahsen nasıl qıymet kesesiñiz? Belki de böyle narazılıqlar olsa edi, bu işğalcilerniñ nevbetteki repressiv areketlerini yapmaqtan toqtatır edi ya da bunıñ bile faydası olmaz şimdiki şartlarda? Bilesizmi, men mında öz fikrimni aytmağa isteyim. Tabiy ki, siyasette çeşitli yaqlaşımlar var ve baqışlar var, amma men belesem, er kes bir şeyler yapsa ya da birisinden talap etse, özü bunı yapmalıdır. Biz şimdi mında qıta Ukrainada bulunıp, Qırımdaki işğal altında olğan insanlarğa Fikrini raatça ayta bilirim. Şöyle yapıñız, çıqıñız, çiziñiz, yapıñız, sesini çıqartıñız. Amma bunı yapa bilmek içün anda olıp, o insanların yanında bulunmaq lazım. Menim fikrim böyle. Çünki Başqa türlü de tüşüngen insanlar var. Siyasette çeşitli yaqlaşımlar, çeşitli tehnologiyalar var dep aytqan soyları çıqalar. Faqat men kene de halqını desen, insanları desen, insaniy yaqlaşım tarafındayım. Yani insaniy tarafından tüşünmek kerek, bir. İkinci, özüni o adamların yerine qoymaq kerek edi. Peki sen onlardan istesen, sen niçin bunı yapmaysıñ? Böyle yapsañ, böyle yaqlaşsañ, em cevap kâr raat bir şekilde olursıñ, em işler daa qolay keter dep tüşünemen. Amma diger taraftan, mına siziñ mında bulunğanıñız, bu siziñ şahsiy seçimiñiz degil, degil edi ki? Yani siz de mecburen mında keldiñiz. Tabiy ki, biz iç ketmez edik, iç çıqmaz edik. Bu, bu vastasınen men Qırımda sesini çıqartqan çeşitli insanlarğa, ki onlarıñ sayısı Allahtan azdır, aytmağa isteyim, mında kimse öz isteknen kelmedi. Bunı aytıp, qaçqan soyları, ketken soylarını aytıp tüşüniñiz biraz. Yani biz öz isteknen, öz iradesinen evini terk etmedik, ki iç terk etmeycektik. Mecbur oldıq bunı yapmaya. Çünki ordaki bu işğalci ükümet ve işğalciniñ yanında olğan insanlar bunı bizge yaptırdılar. Dolasıyla, dolasıyla fikirim, yani bizge mında tabiy ki bir şekilde çalışmaq kerek ve çalışamız, çalışamız mümkün olduğu qadar ile bütün yerlerde bütün olıp bitenler aqqında bilgi darqatmağa tırışamız. Şimdi, Gayana hanım, işğal etilgen Qırımda vaziyetniñ kerginleşkeni ile bir sırada Ukrainanıñ, demek, Donbass bölgesinde de vaziyet bugün kerginleşti. Soñ eki-üç afta devamında er kes savaş başlaycaq degen haberlerni tarqata edi. Amma Donbassta kene de biraz böyle ateşkes rejimi saqlanıla edi. Bugün tamamıyle bozuldı dep aytmağa mümkün, zira Ukrainanıñ 34 istiqametinde işğalciler ateş açmağa başladılar ve Ukrainanıñ askeriy pozitsiyalarına ve atta sivil, demek, bölgelerge ateşler açıldı Minsk añlaşmalarınıñ yasaq etken silâhlarınen. Demek, bu vaziyet etrafında ne tüşünesiñiz? Rusiye nevbetteki bir adımınımı ata, zira top onıñ tarafında edi de, soñki sefer artıq böyle şekildemi davranacaq? Yani, Gülsum hanım, Ukraina etrafındaki vaziyet aqiqaten pek gergin. Men şahsen iç bir zaman bu vaziyet etrafına baqınca hiç bir zaman raat olmadım. Biz bir qaç kün evel yurt dışına çıqtıq, andaki programnı biz bir buçuq ay evel planlay edik ve programdan çette qalmamaq içün kettik, ondan soñra qayttıq. Mında edik, çıqtıq, yine qayttıq Kiyevge, kene de vaziyetni pek, pek kergin körem. Ki rus ordusı askerlerini çeke, tadbiqat, yani uçeniyalar bitti. Endi kerginlik o qadar sivri, o qadar acılı degil tuyğanda iç inanmayım. Yani, afsus ki, er türlü stsenariyağa hazırlıqlı olmaq kerek ve şahsen men bugün o bir taraftan çeşitli provokatsiyalarnı kördim. Çünki şimdiki tahminler provokatsiyalarnı uygulacaqlar ve belki de bir şeyler yapmaq içün özler degil, ruslar özler degil, Başqalarnı itekleycekler bu provokatsiyalarğa ve andan bir şey tapıp, bir sebep tapıp, bazı areketlerde bulunacaqlar. Şimdi şunı da bilmemiz kerek, yani Ukraina tarafın, Ukraina içün malüm olğanı kibi, Rusiyeniñ çeşitli stsenariyaları bar. Farqlı raqamlar aytıla, 18 model, beş model, Yani tüm Ukrainada savaş, Ukrainanıñ bir bölgesinde savaş, kiber savaş, yani informatsion ve IT savaşı ve saire, ve saire. Bizge bu vaziyette tedbirli olıp, kene de aqıllı bir şekilde areketleri etmemiz kerek. Mına, aqıllı der ekende, siziñ fikriñizce, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy, Zelenskiy şimdi bu kergin vaziyette özüni nasıl alıp bara? Yani, tutumı, siziñ fikriñizce, doğrumı, şimdiki onıñ tutumı beklegeniñiz şekildemi? Yani, bilesizmi, men soñ vaqıtlarda, soñ bir afta içerisinde bir sivil halqı olaraq, yani men asker degilim, şimdi bundan başlayıq, Ukraina ükümetiniñ bazı kerekli adımlarını kördim. Nasıl kördim? Bilgi tarafından. Hazırlıq tarafından. Bilesiñiz, çeşitli yerlerde territorialnaya oborona azırlıqları bar. Farqlı teşkilâtlarda böyle ilk tıbbiy yardım, perşa meditsinska dopomoga, kibi eğitimler bar. Cumhurbaşqanıñ savaş bölgesinde olması, yani doğru bir mesajdır. Başqa bir yerde degil, yani anda eñ böyle acı, eñ sivri noqtalarda buluna. Tabiy ki, bu tür şeylerde yapılmağan, yapılmağan bazı şeyler bar ve ya o şeyleri daa evel yapmağa kerek edi, daa evel azırlamağa kerek edi. Amma şunı köremiz, farqlı bir şekilde er kes özüne köre bu vaziyetke azırlana. Şimdi er kes özüniçün özüniñ qararını ala. Bazıları balalarını cibereler, mında qalalar, bazıları tamamen çıqalar, bazıları deyler, men mında qalayım, özüne köre azırlıqlarnı yapayım. Bu ceetten kerekli böyle adımlarnı yeterli olmasa da körem. Amma maña qalsa edi, men bu tür şeyleri daa evel yapar edim. Men bunı bir ay evel başlar edim, panik yapmadan, insanların arasında böyle bir gerginlik dağıtmadan, yavaş-yavaş bilgilendirirdim, verirdim, yani organize eterdim kibi tüşünemen. Tabiy ki, devlet, devlette çalışqan insanların baqışları farqlı, çünki neden? Onlar da başqa bilgilere saipler. Dolayısıyla men şimdilik vaziyet böyle körem. Ve tahminlere köre, olacaqmı, olmaycaqmı, saldıracaqmı, saldırmaycaqmı, baqıñız, kimse bir şey bilmey. Yani bu zamana qadar çıqqan yorumlar, efirler, men bugün CNN Türkke qonuştım, yani başqa yerlerge qonuşamız. Bunlar episi tahminler. Kimse kesin kes iç bir şey bilmey. Yani bu vaziyette ne yapmaq kerek? Hazırlıqlı olmaq kerek, dep tüşünemen. Ve azırlıqlı olmaq degen ekende, demek, qırımtatarlar, siziñ fikriñizce, bu vaziyette nasıl davranmalı? Elbette ki, Milliy Meclisimiz böyle bir açıqlama, bir beyanat yaptı. Bu beyanatnı Refat ağa Çubarov özüniñ Feysbuk saifesinde, demek, yayınladı, tarqattı bu malümatlarnı. Siziñ şahsiy körüşleriñiz neden ibaret? Eger ki, Rusiye böyle nevbetteki ücümini kerçekleştirecek olsa, bu Qırım içün angi bir manalarnı taşacaq ve qırımtatarlar içün angi bir manalarnı taşıycaq, nasıl şekilde davranmalımız? Sadece Qırımda bulunğanlar degil de, em Ukraina ana qıtasında, em de bütün dünyada yaşalğan qırımtatarlarnıñ stratejisi neden ibaret olmalı? Dedim kibi, yani eğer öyle bir saldırı olsa, eğer dediñiz sıcaq savaş başlasa, birinci nevbette özüñ canını saqlanmasına baqmaq kerek. İnsan özüni saqlamalıdır. Yani ölümler, Allah qorusun, böyle acı sonuçlar kimsege kerekmey. İnsanlar hazırlıqlı olıp, özüni, özün qurtaracağına baqmalıdırlar. Meclisniñ açıqlamasını biz bir qaç afta evel laf ettik. O vaqıtlarda men yapmağa teklif ettim ve aytmağa. Vaqıt tekrar keçti, şimdi bu künlerde açıqlandı. Yani anda, maña qalsa edi, kerekli mesajlar ve kerekli böyle tüşünceler berildi. Meclis iç bir yerge şu anda ketmey, yani biz onı laf etmeymiz bile, bir evakuatsiya ya da başqa meseleleri. Er kes özüniñ yerinde, er kes özüniñ meselelerge baqa. Ki bu vaziyette, bilesizmi, eñ güzel cevap, özüñ işlerine devam etmek. Biz bu zamana qadar planlaştırdığımız bütün işlerge devam etemiz ve yoldan sapmaymız. Amma Allah qorusun olsa, birinci nevbette can güvenligine baqmaq kerek, dep tüşünem. Ve soñ olaraq, Gayana hanım, şunı soraycaq edim, elbette ki, şimdi er taraflama, demek, Rusiyeniñ Ukrainanı işğal etecek kibi, demek, haberleri çıqa. Mına, bir saat evelsi Jozef Bayden nevbetteki açıqlama yaptı, dedi ki, eki kün içinde Rusiye saldıracaq, Rusiye ücüm açacaq. İngilizlerniñ savunma nazirligi de açıqlama yaptı, dediler ki, artıq iç bir böyle san bermeyler, deyler, er an, demek, Rusiye uyarı yapmadan, demek, ücüm etecek, amma diger taraftan savaş açacaq ülke zaten uyarı yapmaz, bu ayrı bir mesele, amma böyle açıqlamalar mevcut. Siziñ bu, demek, felâket cemidanıñız azırmı? O çoqtan azırdı, çoqtan azır, Gülsum hanım. Men, men bilesem, 2 afta evel men siziñ efirge çıqıp bunı ayttım. Em azır, em men çeşitli qaynaqlarına başvuru yapıp bilgilendim, yani bilgi aldım. O mesele degil, mesele umumiy bir vaziyet ve umumiy bir durum. Tabi, durum. Tabii ki kimse savaşnı istemiyor. Tabii ki Ukrainanıñ böyle bir duruşu, yani dik duruşu, savaş istemekle bağlı degil. Çünki men körem, çette, dışarıda, mesela Türkiye'de bu farklı algılana. Sanki öyle çoq savaş isteymiz da özümizni köstertmege. Degil, degil. Ama şunı insanlar añlamalıdırlar. Yani añlaşma olamaz, olamı bir qatilnen, bir canavarnen nasıl sen añlaşacaqsıñ? Seniñ evine kirgen ve o evinde bazı bölgeleri zapt etken ülkenen nasıl añlaşma olacaq? Tek çare bu vaziyette dik turmaq ve Allahtan Ukraina toplumında belli bir kesimlerde men bu dik turuşnı körem. Ve bu maña bir şekilde raatlıq ve güven bere. Kene de aytqanım kibi, Allah qorusun, eger böyle bir şey olsa, men er keske can güvenli meselesine baqmağa tavsiye eter edim. Ve men bilesem, öyle bir şey olsa, mutlaqa bir çare tapılır ve bir yol izlenir. Kene de bu kriz diplomatik bir şekilde, yani belli bir añlaşmalarnen, Ukraina aleyhine olğan añlaşmalarnen biter dep ümüt etem, çünki anda bazı böyle noqtalar bar, Minsk añlaşmaları, Rusiyanıñ talap etti noqtaları, onları kesinlikle qabul etmemek kerek. Ama er bir krizden bir diplomatik çıqış, diplomatik çözüm bar dep tüşünem. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım, büyükten büyük teşekkürler bizle bağlanıp qıymetli fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün. Milliy Meclis azası ve jurnalist Gayana Yüksel bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve özüniñ fikirlerini demek bu cenk ihtimalı etrafında aytıp keçti.